Julio César Romero, mba'eteko la planteamiento táctico ha físico. Oĩ porãiterei ápe, ápe rovy'aiterei roñeha'ã hína ro rombodispara ko vakapipopo ikatu hag̃uáicha rosẽ porã amo Kurepi retãkuérape. Rekoíti cuerda remosarambi'o la vakapipopo, Romerito? Sí, ña ñaiporãite che mbarete porã, che che rosã porã ha ndaipóri problema. Katu jeýne pe Mundial México 86-pe haguéicha rembovy'a jey ñane retãme, Romerito. Ikatu voi avei mba'éipe, ñaĩma ave ikatu jaiko ñapensántema upéva pe Ñandejára oipotárõ ko ñaimbáta ñande oñondivepa amo Francia. Ko asaje la una de la tarde ñande selección oviaháta ohóta Mar del Plátape katu hag̃uáicha ág̃a sábado oha'ã Boca Juniors-ndi. Ta'anga guenohẽhárandi Papi Ferriol ha Milciades Aguilera, 24 horas Deportes, ñane ñe'ẽme.